الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد القائل وخير نسائها خديجة والقائل أيضا لقد رزقت حبها فأنا أحب من يحبها وعلى آله وصحبه وصحابته المهديين وأزواجه اللاتي تشرفن بعشرة سيد المرسلين خصوصا خديجة الكبرى التي نالت وفازت بخدمة خاتم الأنبياء والمرسلين وشهدت يوم بعثة رسول رب العالمين. أما بعد. Bermula ini adalah sebagian manaqib ummul mukminin Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmat dan mengampuni serta meridai bagi orang yang membacanya dan orang-orang yang hadir mendengarkannya. Amin ya rabbal alamin. Sayyidah Khadijah adalah seorang perempuan yang mempunyai kemuliaan. Beliau dilahirkan 15 tahun sebelum lahir baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keturunan beliau daripada kaum Quraisy yang dihormati. Beliau adalah seorang pedagang yang terkenal dan kaya raya. Manakala Allah menghendaki kepada beliau untuk mendapatkan kemuliaan dunia dan akhirat, sampailah kabar kepada beliau akan seorang laki-laki yang baik, akhlak terpuji dan jujur, dikenal namanya Muhammad Al-Amin. Maka menawarkanlah Sayyidah Khadijah kepada baginda Al-Amin untuk didagangkan dagangannya. Dengan gembira diterima tawaran itu oleh baginda Al-Amin. Kemudian berangkatlah baginda Al-Amin ke negeri Syam membawa dagangan Sayyidah Khadijah untuk dijualkan. Kemudian Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha menyuruh pembantunya yang bernama Maisarah supaya membantu baginda Al-Amin dalam perdagangannya. Ketika sampai di Syam, semua dagangannya habis laku dengan untung yang banyak. Setelah itu kembali baginda Al-Amin ke Makkah. Manakala sampai di Makkah disambut oleh Sayyidah Khadijah dengan senang gembira dan ucapan terima kasih. Setelah melihat kemuliaan dan kebaikan akhlak baginda Al-Amin serta keberhasilan dalam berdagang, maka tertanamlah di hati Sayyidah Khadijah perasaan cinta dengan baginda Al-Amin. Ditambah lagi cerita dari Maisarah akan keajaiban yang terjadi pada baginda Al-Amin dalam perjalanan berdagang ke Syam. Di antaranya awalnya menaungi selama dalam perjalanan, onta yang tunduk dan patuh, perjalanan yang cepat sampai dan mudah. Mendengar cerita demikian itu, maka bertambah kuatlah cinta Khadijah kepada baginda Al-Amin. Kemudian daripada itu, menyuruhlah Sayyidah Khadijah agar Nabi binti Umayyah untuk menanyakan hal keadaan baginda Al-Amin. Kemudian berangkatlah Nabi kepada baginda Al-Amin dan bertanya, "Wahai baginda Al-Amin, apakah bagaimana engkau daripada berkawin?" Dijawab baginda, "Aku tidak punya apa-apa." Berkata Nabi Isa, "Bagaimana kalau ada seorang perempuan yang baik, akhlak keturunannya mulia, elok rupanya dan kaya raya, menginginkan diri engkau?" Dijawab baginda, "Siapakah dia?" Berkata Nabi Isa, "Dia adalah Khadijah." Dijawab baginda, "Sesungguhnya aku lihat Khadijah adalah seorang perempuan yang mulia, akhlak terpuji, bijaksana dan terpelihara daripada pekerjaan kaum jahiliyah." Kemudian musyawarahlah baginda Al-Amin dengan paman-paman beliau, dan mereka pun semua setuju. Maka mendapatlah keberuntungan dunia dan akhirat Sayyidah Khadijah berkawin dengan Muhammad Al-Amin khairul bariyah. Kemudian datanglah pembesar-pembesar kaum Quraisy menyaksikan perkawinan itu. Lalu Abu Thalib paman baginda berkata, "Segala puji bagi Allah yang telah menjadikan keturunan kami dari zuriat Nabi Ibrahim alaihissalam, menjadikan kami sebagai pembersih Baitullah, rakyat tanah haram dan pembesar Quraisy. Kemudian daripada itu, anak saudaraku ini Muhammad bin Abdullah tidak ada bandingnya walaupun ia tidak kaya, tetapi akhlaknya terpuji. Keturunannya mulia, sesungguhnya telah meminang ia akan Khadijah binti Khuwailid dengan mahar yang telah ditentukan. Demi Allah,
kejadian ini sangat besar dan perkawinan ini sangat mulia. Kemudian berkata Waraqah bin Naufal, segala puji bagi Allah yang telah menjadikan keturunan kita daripada pembesar dan pemimpin Quraisy, dan keturunan kalian semua daripada pembesar-pembesar Quraisy yang mulia. Dan kami sangat gembira dengan terhubungnya kekeluargaan dengan kalian. Kemudian saksikanlah wahai kaum Quraisy bahwasanya aku kawinkan Khadijah binti Khuwailid dengan Muhammad bin Abdullah dengan maharnya 400 dirham. Kemudian berkata Abu Talib, segala puji bagi Allah yang telah menghilangkan kesedihan dan kebahagiaan berkat perkawinan ini. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kawin berumur 25 tahun dan Khadijah berumur 40 tahun. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengadakan walimah dengan menyembelih 2 ekor unta. Dan Sayyidah Khadijah adalah istri yang paling banyak membantu baginda ketika beliau pergi bersolat beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sayyidah Khadijah menyiapkan makanan dan keperluan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan sabar dan ridha, Sayyidah Khadijah menunggu baginda pulang dan menyambut baginda dengan gembira, menghibur dan menyenangkan hati baginda daripada kepayahan apabila datang dari Gua Hira. Sampai kepada masanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertemu dengan malaikat Jibril membawa wahyu yang pertama. Maka pulanglah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan perasaan yang berbeda. Lalu beliau minta selimuti kepada Khadijah sambil berkata, wahai Khadijah selimuti aku, wahai Khadijah selimuti aku. Sesungguhnya telah terjadi sesuatu yang luar biasa pada diriku. Menjawab Khadijah dengan kasih sayang lembut dan bijaksana, demi Allah, sesungguhnya Allah tidak akan menjadikan kau hina selamanya. Allah telah menjadikan kau mulia dan seorang pemimpin. Engkau telah menyambung silaturahim, engkau telah memuliakan dengan memberi makanan tamu-tamu, engkau telah menolong orang yang kesusahan, engkau telah memberi hadiah pada orang yang miskin, engkau menolong dan membela orang yang benar. Tetaplah wahai anak pamanku, engkau telah mendapat kegembiraan. Demi Allah, aku yakin bahwa Allah tidak akan memperbuat sesuatu pun kepada engkau melainkan kebaikan semua. Dan aku bersaksi bahwa engkau adalah Nabi akhir zaman, dan sekarang telah sampai masanya engkau datang. Sesungguhnya telah memberi kabar akan aku oleh Rahib Buhairah atau pendeta Buhairah dengan kabar yang nyata. Dan ia menyuruh aku untuk mengawini engkau 20 tahun yang lalu. Alangkah sempurna akal dan ilmu Sayyidah Khadijah. Perkataan beliau telah menghibur dan menyenangkan hati baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perkataan beliau telah meyakinkan dan membenarkan apa yang terjadi pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walaupun Rasulullah sudah yakin terlebih dahulu. Perkataan itu selalu diingat dan disebut oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di hadapan para sahabat. Karena itu Sayyidah Khadijah mendapat keistimewaan yang banyak tidak terhingga. Allahumma syarraf hali radhani 'alaiha wa middana bil asrar allati awda'taha ladaiha. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Sayyidatuna Khadijah waliyatullah radhiyallahu anha. Allahumma salli wa sallim ala zawjiha al-amin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ini sebagian daripada keistimewaan Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Dan di antara keistimewaan Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha yaitu beliau awal-awal orang yang masuk Islam. Maka dengan sebab iman Sayyidah Khadijah, Allah ringankan segala beban yang ada pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan lagi di antara keistimewaan Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha, beliau mendapatkan kemuliaan sebagai istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mendapatkan keberuntungan dengan berkhidmat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan menyaksikan ketika Nabi Muhammad diangkat menjadi Rasul serta menolong dan membela dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan lagi di antara keistimewaan Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha, beliau adalah orang yang sangat kaya raya dan pemurah. Banyak hartanya dan membantu perniagaan yang berhasil, sehingga semua hartanya diserahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk dakwah agama Islam.
Dan lagi di antara kesimpulan Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha, beliau sangat dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seperti sabda beliau, sungguh aku telah diberi Allah cinta pada Khadijah dan aku cinta kepada orang yang mencintainya. Dan juga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah melupakan kebaikan Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha setelah Sayyidah Khadijah wafat, dan menghormati keluarga beliau dengan mengirim hadiah. Dan terkadang baginda Rasulullah menyembelih kambing sendiri, kemudian membagi-bagi dagingnya kepada keluarga Sayyidah Khadijah. Dan baginda Rasulullah sering menyebut-nyebut kebaikan Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha serta memuji dan bercerita keistimewaan dan kelebihan Sayyidah Khadijah. Dan baginda Rasulullah tidak pernah bosan-bosan sekalipun lama dan panjang dalam bercerita. Dan baginda selalu mendoakan serta memintakan ampun kepada Allah untuk Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Dan lagi di antara keistimewaan Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha, beliau senantiasa bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baik dalam keadaan senang ataupun susah. Tidak pernah beliau meninggalkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di masa awal berdakwah, beliau diusir oleh orang kafir Makkah, Sayyidah Khadijah selalu menemani dan menghibur baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sekalipun umur beliau lebih dari 60 tahun, karena cinta dan sayang kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan lagi di antara keistimewaan Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha, ketika beliau akan meninggal dunia, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghibur dan memberi makanan buah anggur yang dibawa oleh malaikat daripada surga. Inilah sebagian daripada keistimewaan Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Dan adalah ulama Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha, menurut sebagian ulama, adalah seabdul tempat setelah Masjidil Haram. Karena di rumah itu turun malaikat Jibril membawa wahyu dan tempat Rasulullah beribadah, dan tempat dilahirkan anak-anak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha diwafatkan pada tanggal 11 Ramadan, 3 tahun sebelum berhijrah baginda Rasulullah ke Madinah. Dan beliau dimakamkan di Mu'alla yang dikenal dengan Kampung Hajud. Dengan kasih sayang turun baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, meratakan jasad Sayyidah Khadijah ke liang lahat dan meratakan tanahnya dengan perlahan-lahan sebagai tanda kelebihan beliau. Dan Sayyidah Khadijah wafat berumur 65 tahun radhiyallahu anha. Allahumma shalli ala ridwani 'alaiha wa middana bil asrar allati waz'aha ladaiha. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha. Allahumma shalli wa sallim ala zawjiha al-amin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kemudian pada tahun 729 Hijriah dibangunlah kubah dan kotak di atas kubur Sayyidah Khadijah oleh para asyraf atau keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai pada tahun 1278 Hijriah oleh Sultan Abdul Hamid, kubah tersebut diperbaiki dan diperelok. Kemudian ketika Makkah dikuasai golongan Wahabi, maka semua kubah yang ada di Mu'alla dan di Baqi dihancurkan oleh mereka, termasuk kubah Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Dan juga mereka hendak menghancurkan kubah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tetapi tidak dapat. Dan mereka melarang ziarah ke makam Sayyidah Khadijah dan mengkafirkan orang yang bertawassul kepada Rasulullah dan Sayyidah Khadijah. Diriwayatkan daripada orang-orang yang shalihin dan arifillah bahwa akan datang di akhir zaman satu golongan yang melarang mereka akan ziarah ke makam Sayyidah Khadijah. Maka bagi orang yang diberi hidayah oleh Allah dan dicintai oleh Sayyidah Khadijah, maka Sayyidah Khadijah menutupkan telinga mereka supaya jangan mendengarkan perkataan dan larangan itu. Dan alhamdulillah sampai sekarang orang yang dicintai dan mencintai Sayyidah Khadijah tetap ziarah ke makam Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Setengah daripada karamat Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha bahwa kebanyakan orang yang bermukim di Mekah hendak ziarah ke makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
tetapi mereka tidak dapat atau tidak mampu karena tidak punya harta benda. Maka ziarahlah mereka ke makam Sayyidah Khadijah dan berdoa kepada Allah serta bertawassul kepada Sayyidah Khadijah, dan dengan berkat keramat Sayyidah Khadijah dapatlah mereka harta untuk ziarah ke makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.